شهدادڪوٽ کان رپورٽ ڪري رهيو آهي گلزار احمد چانڊيو. شهدادڪوٽ ۾ 21 فيبروري شهين سنڌ ڪاليج گيمز ريجن لاڙڪاڻي جي سلسلي ۾ ڊائريڪٽوريٽ ڪاليجز لاڙڪاڻو ريجن جي نگراني هيٺ گورنمينٽ ڊگري ڪاليج شهدادڪوٽ ۾ جي ميزباني ۾ government degree college Shahdadkot ۾ inter district boys football رانديون ٿي گذريون. پهرين سيمي فائنل ميچ ۾ ڊسٽرڪٽ قمبر جي ٽيم ڊسٽرڪٽ جيڪب آباد جي ٽيم کي 4-2 گولن تان شڪست ڏئي فائنل ۾ جاء ٺاهي ورتي. فائنل ميچ ۾ ڊسٽرڪٽ قمبر شهر جي ٽيم ڊسٽرڪٽ لاڙڪاڻو جي ٽيم کي 7-0 تان شڪست ڏئي فائنل ۾ پنهنجي نالي ڪيو. جڏهن ته فائنل ميچ ۾ خاص مهمان regional director colleges Larkana professor Bashir Ahmed Rajpar هيو. ان کان علاوه principal government boys degree college Shahdadkot professor Ehsan Ullah Jamali, principal government boys degree college Larkana professor Altaf Hussain Abro, deputy director college professor Aqeel Ahmed Lakhir, principal government degree college Qambar professor Manzoor Ahmed Ronghio, professor Abdul Jabbar Junejo, regional programme coordinator Khadim Hussain Gopang, chief director physical education Mushtaq Ahmed Magsi, district focal person director physical education Zahoor Ahmed Tunio, professor Amjad Mengal, professor Munawar Ali ۽ ٻين مهمانن کٽندڙ ٽيمن ۾ سٺي ڪارڪردگي ڏيکاريندڙ رانديگرن ۾ انعام پڻ تقسيم ڪيا.